Kizito Mihigo. Iruhukire Kizito, igitambo gitubutse. Kizito Mihigo, inkeramihigo ihuza intwari, ntumwa y'urukundo n'ubwiyunge. Wazitiye urwango rubura irembo, ubaye igitambo gitubutse. Iruhukire Kizito, shema ry'urukundo rw'agahebuzo, umusizi udasanzwe uri rudasumbwa. Nturi umuhanzi gusa, uri umuhanga, uri umuhuza, njye mbona usa n'umuhanuzi. Ubaye igitambo cy'ubwiyunge. Kukwibuka nyabyo ni ukubuharanira, tukanasenga dusingiza Imana. Yomba ngabo ubutagatifu, njye nari kubuguha ntazuyaje. Orara. Yewe ndashaka kukuvuga ibi nkabura interuro, natekereza nkabura ifatizo, nkabura intango n'intangiriro, umutima usobetse amaganya ngo ntusobanura amagambo. Ubu Banyarwanda twese turaguhombye, ariko hagowe cyane iyi ngoma ikwishe, itazi imbaraga z'ubwiyunge usize ubibye mu rubyiruko. Watoje amahame yo gushishoza, baharanira ubumwe mu mahoro arambye. Kizito ubwo ugiye, amazi arenze inkombe, nyamara amazi arenze inkombe. Ese aho Rwanda uracyari ingobyi ya twese? Mu gihe abenshi inzara ibanuma, tutavuze ubukene n'andi makuba. Ndabona bamwe bararugize akarima kabo, abandi barimo kurucuruza, muri uwo murengwe banarucuza. Ese uwishe Kizito yareka nde Banyarwanda? Harya ngo guharanira ko hibukwa buri muntu wese wavukijwe ubuzima akesha rurema, nibyo bitumye wicwa rubuzo koko? Kuno si ugushekerwa mu kumena amaraso? Amahano yagwiriye Abanyarwanda, uko yaba yitwa kose, si rwo rubanza. Ahubwo rero nk'ibihekane by'agahinda ni ukutagira isomo bidusigira. Arega nutararira biri hafi. Banyarwanda rero dushira ubwoba. Uwishe none yabigambiriye, neje azica abandi yabirose. Burya umwicanyi ntagira ubwoko, ntagira umuryango, ntagira isano. Abari nk'ikimanuka gisa n'umuntu, kirangwa n'ubwonko bwanduye ubugome. Igendere ntwari Mihigo, urinda ashyikirwa. Ntumwa y'Imana washohoje ubutumwa, cyura umukoro wemye imbere y'iyakuremye, maze mu mahoro utuze ubuziraherezo. Urwibutso ukwiye ruzubakwa kandi ruzubahwa, mu gihe abarata urwango bakuvukije ubuzima ku isi bagiye guhundagazwaho imivumo n'imijugujugu y'umujinya w'ijuru. Igendere ntwari y'umukristo, ujye mu mateka y'abahowe guharanira ukuri. Ubaye ikirenga, ikirangirire mu Rwanda no mu mahanga. Genda rwema ugororerwe ijana kwa jambo. Maze rero numara kuruhuka, uzadufashe gusabira bariya bavandimwe bagizwe igishoro, imitwe yabo ikaba yanitse ku gasi mu buryo busebya umuco wa kimuntu, aho gushyingurwa mu cyubahiro. Ndihanganisha kandi by'umwihariko umuryango w'intwari Kizito
kuko wagaragaje ubupfura ntangarugero muri ibi bihe by'ibigeragezo, batitaye kuri gahunda n'amagambo agayitse mwese mwumvishije y'abashinyaguzi. Mukomere namwe bavandimwe b'Abanyarwanda, muze twikirize intero ya Kizito, duharanire ubwiyunge bushingiye ku kuri kunga. Kandi rero muhumure, intwari nka Kizito ntipfuye, ahubwo hapfuye ingoma yibwira ko yamwishe. Repose en paix, chers frères.